Zibá imam sáf asé mahallar, imam sáfor bou zibá asé, bibi zibá asé, íba zodi befordayi soledde óile, mesal íbattún lumbár nái, matár hoor node, baze de asé, át baitta bazu finde, héddur maze manúic zedún asé, rasta bura asé, e muste komponottu beggúne muúntu solafira goré. Te endilla befordayi soledde óile maincór hotábattá hoó, beçain loi yó de soloci, asa goré. Te mani forda sára ariye. Mani hijab benai eri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان جميع معززين مهران وسامعين الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan, añár báiyor sualor kúlasa óilde, imam sáb uggwár bou zibá niki asé, íba beforda solafira goré, matár mazé uñná node, sóbabik manúic ókkol loiyóre rastar mazé asá zar mazé hotá tará hoó. Te imam sáb íbar fise nomás foron ki jaiz óibo náki no óibo? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, imam sáb zibár bou beforda solafira goré, matár mazé matá hoor node, rastar mazé asá zar mazé sóbabik manúic ókkol loi hotábattá hoó, imam sáb íbar uore daitto diki, zimma diki, nizor bibire fordar bútore rakón, fordar bútore raáiyore solibólla cesta gorón. Zeéngorí maná gorá foré, éngoríyore maná goríbolla íbar uore zimma ziyán asé, yían íbaye adai gorón. Kiyólla hádis córif mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam endilla formaiyé de asé, Buhári córifor hádis, Hozrot Ibne Umar rodiyallahu anhumar rewayot, Rosul Islam formaiyé de, الرجل راع, manúic zeggúa niki asé, yóggúa fottí ekzon zimmadar, وهو مسؤول عن رعيته, yóggúattu nizor matahát ziín niki asé ínor sombonde fusár luwa loi óibo. والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته, ar morotfua zibá niki asé, yóggúa nizor góror mazé zimmadar, nizor góror ziín niki matahát íbar andar asé ínor sombonde íbattú fusár luwa loi óibo. Tóile hísabe zaiyóre imam sáfor zimma edde daitto asé de ki nizor bouwore beforda no solibólla, solafira no goríbolla, zeéngoríyore yóggúattu ruká foré éngorí rukón. Kiyólla ar maiyafua zibá niki asé, bou zibá niki asé, íbar uore yó nizor cámir, nizor zamair hotá manonnán yían wajib. Kuran córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Morotfuain ziín niki asé, ítara óilde daittocíl, ítara zimmadar. Kiyólla nizor bibaindor uore ítara nizor mal hóros gorédde inor dara Allah taala ítarare zimmadar banaiyé, e hotálla bóli. Tóile imam sáfe iín bekkún gorónor baade yó zeéngorí ruká foré éngorí rukí, maná goijjé, kuwát asé, yár fore yó bouwe zodi endilla ki no dóre, no mane, no fúner, en zodi ódde óile, tóile imam sáf yóggúar fise nomás foronor mazé honó osubida óito no, jumhur ulama ókkolor nozdik. Kiyólla ze maincór nizor nomás sóhi, yóggúar fise zodi kiyé nomás foredde óile tarár nomás sóhi ói zagói. Tóile hotálla imam sáf íbaye zodi nomás zodi foradde óile, íbar bibire bekkún gorónor fore yó íbaye rukí raái no faredde óile, tóile ettór mazé imam sáf yóggúaye nomás foradde óile, íbar nomás sóhi óibo, íbar fise zara niki nomás fore, iín ó sóhi óibo. Há, tarfore yó imam sáf íbaye zodi rukí raái no fare, no re, en zodi ódde óile, tóile ettór mazé e mukti ókkol ziín niki asé, e ítarar uore daitto, ar ziín niki mosjid komiti asé, mosjidor zeggúa niki zimmadar asé, ítarar uore daitto táibo de, imam sáf íbare bodoliyóre areggúa nekkar, forhízgar, nize óite loiyóre nizor góror barir endilla fuasúa, bou beti ziín niki asé, ítarare córiyot mazé sola de, endilla uggúa imam sáf ektiyar gorón, yián óilde afzol beci. Honó en no de ki abar imam sáf íbar nomás sóhi no de tolla, en de honó no, imam sáf íbar nomás sóhi, íbar fise nomás foillé yó sóhi ó, kintu tarfore yó imam sáf fore yó uggúa muttaki ówa fore, forhízgar ówa fore, yó uggúattu sorasori mozin nizottú endilla age sola fore. Tóile benar uore zaiyóre areggúa imam sáf talac goríyore, íbar bodolar mazé raái diyóre, nomás zodi endilla ki foráiba faredde óile, tóile yián óilde afzol beci. Tóile uddúr loiyóre añár muhtarom sailor sualor juab wazib bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.